talk. Chair, they say they don cut the head o. Only the head that they cut. Yes, chair. Then the crease. Now you say that guy na very wicked guy. Tell them say I talk say I need the head and one leg. They must cut one leg. Join that head before they come out for there. Tell them. Okay, chair. Hello? Chair say he need the head and one leg. Yes. Now they hear me sharply. Chair, I don tell them. What you go do now, Scorpion, be say you go that side now for confirmation. As soon as you see the head and the leg, just put am for nylon, carry am come give me. Confirm, chair. Move, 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 time no dey. Chairman, greet o. You know say I be deaf and dumb. I no hear you the first time. If I just bring microphone come for your house say because you wan greet me, make the whole world know say you dey greet me. Wetin you dey greet me for? Chairman. Me and you dey talk before? I know you before? Chairman, you calm down. Na because say work dey make me come greet you. Work dey come make you come greet me. Me and you don dey live for this street for 5 years. You never ever greet me before. I no blame you because you don pack chain put for neck. Even that first one wey you buy, the first one wey you buy, I know the first day you wear am. That day na New Year Eve. I suppose collect am for your neck, but I no dey do bad thing for New Year. Na make me leave am. You come see me, come greet me. No be dey go tell people for the street say I be bad person. That guy na bad person. When I really talk to am o, na bad person. Chairman, you be bad person normally, on a normal level, you na bad person. When they call wickedness, you dey activate. Okay, okay, you know say I be bad person. Normal. Naturally. Yes. You come greet bad person. Wetin you want from bad person? I bring bad job. For bad person? Yes. Because you know say na bad person fit do bad job. Sure. Eh? What if the bad person no come dey interested for the bad job wey you bring? Chairman, this job you dey interested. Somebody die my money fast. Hey, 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 hey. No be today I no dey hear that thing. See, eh? I be bad person true true, but my bad person na international, no be local. If you dey talk money, money plenty well well. Make I know the type. Na naira be na dollars? Which one? Na dollars dey die. Somebody die my dollars for outside. I no wan go release am. Person die your dollars. Wait, wait, make I hear well. Person die your dollars. Somebody die Pluto president dollars for outside. The person dey craze. The person no know say he be my cousin. Chairman, me and you no be cousin. Ah, see, you no be street at all. You be mugu. These dollars now don make me and you cousin. Yes now, dollar now don make me and you cousin. We don relate like this. Dollar no be naira. So that any fight wey I dey fight, I dey fight for my cousin. They thief my cousin dollars. They thief my cousin dollars. Who be the person? Who be that person? Are you my cousin or not? Make I know. Pluto, mama born am. No, for this issue now, we don be cousin. We be cousin. Yeah, after this issue, we disconnect. I be your cousin. See, see, see you. You wey dey back so. Mo no go reach there, go spoil things o. You see, you don see where they use ordinary hand shave person. You go know say this hand na blade. I go use am shave you. You dey craze? Where you for bring am? Chairman, na one of my loyal boy. Eh? Be like wetin they sell for Jumia. You dey mad? They no dey sell for Pluto. You calm down now. You no know who dey talk. Wetin talk? No, leader, leader, forgive am, leader, forgive am. For this thing wey you talk so now, for this thing wey you talk so, you see this your belle, I go reduce am. Girl wey wan do BBL, the fat wey dey your belle, na am I carry give the girl. For this thing, you go see say by next week you go lean. Apologize, you dey mad. Tell chairman sorry now, you dey craze. Chairman, sorry. See, na because my cousin make me dey forgive you. Leader, leader, only My cousin, where the person dey? The house not too far from front here. Hey, hey, I no wan talk. Come go show me the person wey collect my cousin dollars. Come go show me. Say move back. See person, see person wey follow person come hold ground. Eh? E be like say they dig well. Only one Pluto. J Money no dey Pluto me. Na my money I come collect. Pluto, e never reach like this now. We go settle this thing amicably now. Like family now. You no be my blood again. I bring chairman come go collect my money. Hey, hey, hey. Dey craze. Why you dey call am Pluto? You know say this guy wey stand here na my cousin. Pluto, you no tell me say chairman na your cousin now. Na my cousin be this na. Na him father mother senior my father. Na close like that. You see am? Na so God dey do him thing. Na my cousin, my cousin gangan na him be this. You understand? Make I tell you my mind, eh? E don tey wey I get you for mind. I don get bad belle for you. You, this land, you build this house, dey shine up and down. This house wey be say the time wey dem do the decking, na me come collect money for decking. Eh? Na me collect the money for decking. Now you build the house finish, you fine well well. We put gate. House wey I collect money for decking, I no fit enter again because you believe say you don arrive. That I no do you. Last year, New Year Eve, I send boys to you say make you give them money o, say chairman wan drink Hennessy. You carry 2,000 give them. Say me I be shepherd man. Chairman, that period my hand cold. You see as God dey do it to you, na judgment day be this. God come package am in a way wey be say you come go fall enter my trap, come go collect my cousin money, chop. Na the best cousin in the world. My cousin money na him chop. Wait, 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 I don't wan hear anything. Straight to judgment. You collect the money, abi you no collect the money? I chop. You collect the money, naira or dollars? Na dollars. Dollars! Hey, dollars! Chairman, no tell you say na my dollars he collect. My cousin no fit lie. My cousin no fit lie. When my cousin tell me say na dollars, my cousin, since dem born this guy, he never lie. You collect him dollars. I like that say you even talk to for the first time. How much dollars you collect? Na seven dollars. God go punish you. You dey very, very wicked. For these hard times, you open your eye, collect person 7,000 dollars. Wetin dey do you? Chairman, no be 7,000 dollars o. Seven dollars. Wait, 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 wait. You dey craze. I be like person wey no go school. If no say I no even complete school sef, I be like who no know wetin. See, when I dey school na arithmetic be my favourite subject o. Which one be seven dollars? 7,000 dollars. You dey turn am to seven dollars. No dey use slang for me. Go straight. One, two, three, four, five, six, seven, seven, seven dollars. Seven as in seven like this. Seven. My cousin. Yes. How much you dey owe you? Na seven dollars. Seven as in seven like this. Yes, seven dollars. Seven dollars. Yes, boss o. How much be seven dollars for naira? 11,450. How much you dey owe you for naira? Na normal 11,450, na seven dollars. 11,450. Leader, that's my cousin. 11,450. Cousin, sure. 11,400. Now una carry me comot. This small waka wey I waka with una, that place wey I sit down, I go don make more than 40,000. Because of 11,400, una carry me comot. Ha! Oh, cousin, no be so now. Where you for cousin me? If I hear call for your mouth before the zin enter, I go call you. You dey craze, we relate? I know you before, we relate. Where for be cousin? Ah, leader, no be your grandfather senior my mother? Your grandfather go die. You dey craze? If I slap your grandfather, go affect your grandmother. You dey mad? Where we for be cousin? You carry me go collect $7. $7. No, no be dollars, na dollars. Pluto. You get gun? No, boss, I no get gun. You no get gun? No, boss. Ah, you pay me, you no get gun. Very soon I go sell one for you, eh? Why I dey ask whether you get gun? Because I wan make the death fast. But as you no get gun, no problem. I go use my own. I'll carry am go. Hey, you! You there! Hey, escort! Come here. Yes, sir. Yeah. Escort. Na good thing. See as God dey do him thing. God wan make you witness am. Make you fit go tell the people wetin happen. You come go tell their people o say, as we dey come o, e die. So that dem fit dey arrange burial and everything, dem go know what to do. You don hear me? Say e die. Wetin you do? Oh, you no dey with am again? Dirty money. Dirty money. You dey leave me for this case? E good like that. No, no let wetin e do surprise you. Na so life be. You understand? When you get, people go enjoy with you. When death come, only you go die. Nobody go die follow you. Cousin, no be so now. If I get, wait, wait, who be your cousin? You dey craze? Okay, my cousin. I don forget. I'll give you cousinly death. Yeah? As my cousin, as you still dey talk, I say my cousin. I'll give you cousinly death. You come know say death dey different. Hmm? It's na figure na figure. Figure na figure, eh? 7K dollars or seven dollars, na still figure. And I make me wan figure out as I'm taking you, no worry. Yeah, you dey go. Eh? When you say that they make contribution for am, one cow. You hear me? No problem, boss. One cow. No problem. Come go die. Come go die. Leader. Cousinly death, no worry. Come go die. I tell you, na cousinly death I will give you. Leader, figure na figure. Come go die. Bro, if you wan sell your cryptocurrency or gift card, follow Zinkist Exchange online now. Oh, Baba, go front. Who be this one wey dey smell like goat? I build the house o. How far, Rack Billions? Who be this now? Pluto, na that my guy, Yori Yori collect. Wey I say wan learn work, na be this. How far? You wan enter HK, dey carry dog? Ah, Pluto, abeg no vex. Nobody to leave the dog with for house. Him name na German Billions, you understand? So if I leave am, nobody to look am, na me make am come here, abeg, no vex. Na your grace I dey look o. How far, show am things inside. Na grace dey link you up so. Pluto Presido. I dey see your things. Ah, my color. Who be your color? Ah, great. My color. Na dey enjoy for this HK o. Everybody dey chop one goat leg. See, HK wey I from come, eh, we no dey wait dey see meat chop, no food. Hunger wan finish us. See this one. Bros, abeg, abeg. If you don finish your meat, you give me the bone. I wan do one to my dog, German Billions. You don dey hungry by now. You recollect. Dem never tell you. Na German Billion we sell to arrange this food o. Thank God say you come o. Hunger bin wan finish us for this HK. Bro, you be God sent. Ah! Many things dey happen. Many things dey happen.